Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareermata pulaartoqarpugut namminersulerlaamik, tassa Sara Maria L. Berthelsen tamassa. Qujan. Sara Maria mersortartuusiornitigut maani Nuummi mersortarfimmi Kittami atorfeqarnikuulluni. Namminersulerneralu juullimullu pikinera sammilaassallugu isersimasoraarput. Sara Maria, illit juullileraangat pikinissaq nuannarisarpiuk? Aap, ilaatigut tassami meeraqaratta ima iterluarsaasernissaanut pikilaartarpugut. Aa, qanoq nuannertartigiva. Juulleriartornerani juullimut pikinissaminik nuannarisalimmik pulaarnikuuvugut, tassanngaanniit ilanngutassiamik takusaqarumaarpugut. Sara Maria, illit tassa mersortartutut ilinniarsimavutit Kittani suligallaravit immiussanik naatsunnguanik 2018-imeersumik takusaqaqqaalaassaagut. Taanna. Naak suliareqqammerivit? Ja. Una tamarmik unajunngivisumik ingerlaarsimavoq unajuna. Maani. Pingasunngorpat pulaarsinnaanerlutik. Amigo, amero, inaku, naqqapius. Aa, ajunngi. Amigo. Suna sammisarpaarsi. Tamatigut una Pikani ila peqaraluarpoq. Pissutigalugu. Pikani ujaasileqaanga. Immikkut. Qanoq ippa takoqqilaarlugit 2018-imi sulisutit? Torrallaqqissaarlugu taakkua arnat uannut isumaqarsuarput. Piffissaq taamanikkut illit taanna qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassami Kittani ulapputtaqaagut. Kalaallisuunut tunngasorujussuuvoq, kisianni aamma inunnut sullissineruvoq taamanikkut. Assigiinngitsorpassuartigut ilinniaqarfigeqaakka. Ulapputtaqaagut. Aa, tassa siullermik apereqqaarusunnarputit Kittaniinnikooriaravit, taavalu mersukkatit tassuuna tikilaassuavut. Qanoq ippa namminersortunngorluni? Aallarterlaajuvunga massakkut eqqissiivillunga atiartorusaarpara aamma tassa ilusinikkiartuaarumaarpoq, nuannerpoq, pissanganarpoq, ulapittassuunga. Aa. Taavalu taanna namminersortunngornerni qilertilimmik atsersimavoq, sooruna? Qilertilik kalaalerpalaartumik ateqartikkusuppara, qilertilik immaqa imatut tusarnikuunngeriarama taavalu arnarpalulluni. Taamatut eqqarsaateqarlunga aalajangerpara qilertilik. Uku nassatatit tikilaariarutsigit ima. Tassa suliarisartakkatit? Aap. Tassami kalaallisuunut tunngasut tamavimmik misilinnikuuakka. Taava massakkut annorassineruvunga. Taava pilersaaruteqarpunga assigiinngitsunik aamma. Kisianni ja, taakkuupput suliarisinnaasakka. Uku nassatatit sorpiaat uku? Aa, annoraat, ukua qanormaa naggueqqatitsinnut kamii ulluinnarsiutigisartagaat taakkua nammineq tamaat aamma suliarivakka, aamma avittamernit soorlu iverutit qanormaa. Tunusummioq anginngitsunnguaq. Taavalu qanormaa, nøglering, matuersaasivik. Taava una Tunusummioq mikisunnguuvoq, eqqarsarlunga ulluinnarni aamma atorneqarsinnaasunngornissaanut. Ullorsiunngikkaluarlutaluunniit. Torrak, taava tassa uanga aamma ilaatigut eqqarsaatigillattaasarakkit qaqugukkumi taava atorsinnaavakka ila uanga aamma peqarama. Kisiannili soorlu nalliuttuni imaluunniit persuarsiorfimmi ilaatigut nalornisoortarama ulluinnarsiummik eqqaariarakku imaallu aamma takorlooruminarsiuk immaqa. Ja. Ulluinnarni atugaqarsinnaallunga. Ja. Tassami ila, aamma kulturi ilaatigut isersimangaatsialaarnikuugama kalaaliunigut, kinaassuserput, eqalunneereerlunga, sanilliullugit nunarpullu assut qanoq, assut eqqarsarnalaarnermik taava. Ulluinnarsiutigut takussaavallaannginnamik soorlu kalaalerpalaartunnguit. Takkuummi soorlu tallimanngornikkut annoraaqarneq aamma taanna, soorlu nuisajartorpoq ulluinnarsiutitut atortalernissaa. Uku kamiit naggueqatit ulluinnarsiutaat takorusuummernarpoq. Aap. Assorujuk. Oo. Alutornartorujorujuk. Qanoq suliarivigit? Aallaqqaammut soorunami timitaa ilusilersuilluta. Taava tutsiterlugit. Taava naggataatigut atunngerluta. Taavalu aatsaat alersaa naggataatigut kingulliullugu. Taava nutaarsiassaavallaanngilaq immaqa timitaa suliarinera tutsiternera. Taamaallaat atunngernera, angulalluta pigatta imatut kimmarlugu, qitulisarlugu, kigutitsinni, nuatsinni. Taanna alutornalaarpoq, nuannerpoq, isumaqarpungalu pitsassuusoq. Tassa kameqarama ilaatigut aamma eriagalugit atornissaa ilaatigut aamma sisuarnarilaartarpakka. Una naggataatigut aamma. Annoraaliornerit, imissinerit, qanoq immaqa massakkut suliarineruigit? Massakkut annoraaniinneruvunga. Aap. Taava aamma sanavunga kjoleerannguaq niviarsiaqqanut nuilarmiortallit, atsipaartalinnik. Suli naammassinngilara kisianni. Annorassinerugama massakkut. Tassa aamma pulaalaarnikuugatsigit sulisutit, atagu taanna maannakkut takusaqarfigilaassavarput. Hej, tamassa. Iseriarlusi. Namminersortup Sara Maria L. Berthelsenip mersorfeerannguaq. Mersortarfia Aamanna Nuussuarmi Salliarnami angerlarsimaffianiittoq. Unalu mersorfini ukiut 20-t missaanni atugarisimasani suli atorlugu ulluni makkunani suliaqarpoq. Arnanut annoraat imissutit. Massakkut taakkua suliarivakka. Taava naammassereeriarakkit inuttaanut uuttuullugit iluarsisassat assigiinngitsut. Iluarsisassaminngit. Ja. Suliffikkunni naggataarama qiuuteeqqat. Nuann' atorlugit ilua. Taannami ukiuni qulingajanni Kittani mersortartuunikuuvoq novembarip aallaqqaataani namminersortunngorluni. Namminersorninilu aallarnerlugu maani mersortarpoq. Naammagittarpunga. Ilami ila nerisarfigigatsigu taava imaattoq. Torersarlugulu ilioraqqillugillu. Sa, erininaqaaq mersortarfittarnissaa tassa maani mersortarfeerannguarpunga. Kittani sulilinngikkallarami atisanik ilusilersuisartutut aamma atisaliortartutut Danmarkimi Odensemi VUC-mi ilinniarnini naammassivaa. Mersornermullu soqutiginninnera aallarnerfeqarpoq. Aanaaninngaanniit, aanaga takusarpara soorlu allapalaareerujoortoq, imaluunniit assassorujoortoq. Taava misilittartinnikuuai soorlu allapalaakkat. Eqqarsartarpunga tassanngaanneersoq. 43-nik ukiulik ueqarpoq marlunnillu erneqarluni. Naak annorassinerugaluarluni allanik aamma suliaqartarpoq. Iverutit, uku iverutinngortussaapput. Taava una matuersaasivik immi. Akimalaartorujussuuvoq. Avittakkaalaarami. Taava aamma aajuku. Mikisunnguit. Mersorfiinnarmilli suliaqartanngilaq. Una pisaareqqaarnikuuara Takker tunumiu, ulu Takkermik taasarpaat. Sakkoq ila. Iluarersuaarakku. Taanna atornerusarpara ammerigaangama, qapiaraangama. Taava una mikisualunnut. Taava una apeqqutaavoq, atorpianngilaq immaqa aamma erligilaarakku aanaanninngaanneeriarmat. Namminersorluni sulinermini annorassinerugaluarluni allanik suliareerusutaminik aamma takorluugaqarpoq. Siunissami pilersaarutigivara soorlu peqartitseriaallunga atisanik kusanartunik inoqarami ila sidste øjeblikkertunik imaattoq. Sussaqanngitsoortunik taava tassunga uanga ikiuisariaallunga. Takuss, bye. Nuanneq taamatut suliffiit takulaarlugu. Namminersulerniarlutit aalajangeravit, qanoq piareersaqqaarpit? Immaqa imatut annerusumik atortunik piareersaateqanngilanga kisianni suliffiga qimannissaanut namminersulernissannullu, qanoq utaqqimaaqqaalaarpunga, tassani ukioq manna ilaseritikkama. Taava tassani imaattoq. Qanoq. Ilaserinnittut nuanningaarmata qanoq. Qanoq. Immaqa oqingaarmat imaattulaarlunga. Uatsi, qanoq. Piareersaqqaalaassuunga kisianni. Ja, tamuaqqaarpara, ilumut namminersulissanerlunga taamaalillunga. Tungaanut, tassa piareersarujoorpunga. Piffissanngormallu namminersulerlunga. Tassa imaappoq assigiinngitsut aamma atortutigut immaqa amerlasuut pigereersimavigit imaluunniit aamma tassuuna piareersaateqalaarpit? Soorlu Mersorfik Industrisymaskine ima ilinniarama atortuugakkit taavalu presseanlæg, ukua manissaanermut dampetallit udzoning milluaasartut upusartullu. Taakkua pinissai, pissarsiarinissai pilersaarpunga. Massakkut tamaasa pigaakka ajunngilaq. So. Sumut arlaannik piniartarpit, atortussanik imaluunniit annoraaminissanik? Annoraanik pisiffissannik nassaarpunga, pisiumaarpunga. Taakkuupput aamma soorlu ilai kalaallit tassami temaqartaramik qalipaat soorlu tungujortoq imaluunniit aappaluttoq bordeauxfarve imaluunniit qaqortoq aamma soorunami. Taakkua pissarsiarinissaanut pilersaarpunga. Ja. Tassa sullitaqalaartalereeriaruit immaqa qanoq tunniussigaangavit qanoq qisuariartarpat? Tassa assigiinngittarput soorunami inuit assigiinngitsuugatta kisianni aamma arlaqarput soorlu nuannaarlutik, kusaginnillutik. Aa, ilai iluarisimaarlutik. Nuannertartorujussuupput tapersersuisut imaluunniit kusaginnillutik qisuariartut. Soorlu tunniunnerpiaq eqqarsaatigalugu, takorloorniarsarivara usseqqaartarpa aninnginnermini imaluunniit qanoq pisoqarpiartarpa? Amerlanertigut annoraaq tassami timitaat tamaat mersoreeraangakku suli avatissai ikkunnagit taava uuttorteqqaartarpara ataasiarlunga amerlanertigut. Taava soorlu portussusissai assigiisaallu ilai mersoqqitassaappata imaluunniit. Ja, taamaaleriarlunga avatissai mersortarpakka nagataatigut. November aallaqqaataani namminersortunngorputit. Ullorpaaluit ingerlareeramik immaqa mersullaqqeqigavit arlaliunngoreersimassapput nuannaartut. Taavami siunissaq uku piffissaq tulliuttoq qanoq isikkoqarpa? Tassa mersortarfittaassariaruma suli tassa ilusilersorumaarpoq. Aamma takorloorakku angutinut annoraat soorlu qaqortut pissarsiariuaannarneqarnissaanut aamma taanna takorluugarivara. Massakkut soorlu tamalaanut assigiinngitsunut aamma qanoq mersortarpunga. Ja, soorlu aamma ilaanni pisinnaasarpassuarnik ulikkaariarama imaattulaarnikuugama, aa, naa, qanoruna. So, atiartuaassavara uannut suna oqinneq, iluarneq tassami. Toqqissisimanarneq. Juulleriartulermat immaqa aamma inuit ilinnut attaveqallattaalerput. Tassa attaveqallattaapput assigiinngitsorpassuit pisariaqartinneqalaarnguatsiarami mersortartut. Illit arlaatigut juullimi piareersaateqartarpit soorlu eqqaavat tassani soorlu meeqqat iterluaatissaanik piareersartarlutik soorlu suusarpat? Juullerpalaarnissaa, nerrivimmi immaqa sukujuttugassamanngit taavalu iterpata soorlu. Meeraagama uanga aamma taamatut soorlu iterluarsaaserneqartarama. Pikilaammineriarlunga decembarip aallaqqaataani taava juulliaqqami soorlu anaana ataata pikisimasoq. Suut tamaat juullerpalattut taava iterluni. Aa, taanna nuannertarnermik uagut meeqqanik taanna aamma ingerlateqqikkakku. Taava assigiinneq ajorput ilaanni kaageeraliortarpunga ilaanni pikivallaanngikkaluarlunga. Kisianni assigiinneq ajorput. Tassa Sara Maria, tassa uterfigeqqissuakkit, taava maannakkullu ilanngutassiami takusaqalaassaagut juullimut pikinissamut nuannarisaqarluartumut pingaartitsisumillu pulaarnikuugatta, atagu taanna takulaariartigu. Aajuna Maasi. Juullip tipaannartunnartua uanga atortarpara pinnersaagaangama. Juullip tipaatsunnartua qamaniittarpoq. Pilluarnermik taanna imaat, uanga nammineq qamuuna atortarakku. Kiammiippuullugu sumut inaaliuassavakka. Nuannertaqaaq. Taavalu eqqaallattaarlugu meeraagallarnitsinni Jens Markimut pisiniarneq, Jens Marki juullerpaluttarnera assut aamma tassa puiunaatsorsuupput tamakku. Ukua Danmarkimi najugaqarallaratta meerartagut taakaniittut affammi qallunaanit meeraqarama. Taava immikkuullarissutut ukua asaasarpakka. Meeqqakka nujortigalugit taakkua pisiarinikuuakka. Taamaammat immikkuullarissutut ukua taasarpakka immikkut specialiutikka. Tassa taakkua uanga juulimaajutikka. Taamaammat meerartannguakka taakkununnga imaattortarpakka Danmarkimiittut. Nuannaarutigivallaartarpakka assut. Ukua nalunngisaanerusut isertarami tamaanga nuannarivallaartarpaat iserlutik. Taava oqartuusaartarpunga pinnersaanikuunngilanga. Juullimut. Taava iseraangamik Facebookikkut takoreerparput. Alutorsuataartarput. Ila, suu. Alutorsartartorujussuupput. Suu. Tassa ukioq naasarpara ilaatigut tassa juulli atorusaarlugu. Juullit pinngisaannarput, juullip pequtai ilai, ukioq naallugu atasarput tamaani. Angerlarsimaffitsinni. Suu. Ataasiukkaannguit kisianni. Ila. Suu. Ja. Meeraagallaramalu aamma uanga angajoqqaakka pikisartorujussuupput. Taava ullaakkut aamma taamatulli misigisarnikuuara angajoqqaakka pikereersimasut juullimi iterluta. Taavalu qiortaanerit, kaageeraliornerit aamma misigillattaarnikuullugit. Taava tassa pissusissamisut suuttupajaa misigiinnarpunga. Kisianni soorunami naapikkakku ingasagilaartarpara juullerujussuartarnera. Imaat naammagittaalliulaartaraluarpunga ilaanni ulikkaarpallaalerangat kisianni. Tassa una massakkut ukioq manna kingusinaalaarami uanga kiisami sunnertilaarsimagunarama stressileraluarpunga pikinnginnera sivitsulaarami taava kisianni tassa pikileqqikkami aamma sukkasoorujussuarmik suna tamarmi ulikkaarpallappoq. Suu, panitta nuannarisorujussuuaa. Juullerpaluttuuterni anginerpaaq sua? Aajuna anginerpaagallartoq 2 meteriuuna. Taava taakkuninnga arlaannik peqarpunga. Nillilaarsimagami immaqa qummoortaramik. Taava aajuna 51. Tassa tamakku. Norrannguaq. Aajuna ernerma sanaava Danmarkimi. Tassa imaattortippara. Tassa siniitippara. Mikigallarmat ernerma angajulliup tullia. Ataataminut tunniussaa. Taava saqqummitittuarpara tassa taanna. Joo. Aamma immikkuullarissutut uanga attortingaatsiarpunga juulimaajullunga Nuummi illoqarfimmi pigama. Tuppallertorujussuuvunga assut aalaterineqarlunga pigama nuannaavataarpunga assut. Juulimaaqatiga, juulimaaq nulia oqarfigisaqattaarpara arlaleriarlugu. Naatsiaq taama pilluarnartigisumik nuannaangaarama. Suu, sulili decembarinaanngilaq aamma suli saqqummertaqattaarumaarpunga. Naa qanoq illartarpit? Ho, ho, ho. Ila Maasikkut alutornaq uanga juullimi qilanaajummertorujussuuvoq. Nuann. Illit juullernissaanut suna qilanaarinerpaasarpiuk? Ilaqutariittut ataatsimoorneq, taanna pingaartinnerpaasarpara aamma meeqqakkami aamma allilaalereermata nassuiaatiginiartarpara taanna, tunissutinut tunngaannanngitsoq. Taava ilaqutariittut ataatsimoorneq. Aamma ataatsimoortaratta nereqatigiinnerit taanna. Qilanaarnarnerpaajusarpoq. Ila. Tassa illit namminersulerlaajoriaravit. Immaqa aamma namminneq taamatut eqqarsaateqallattaasut namminersulerusussinnaavunga. Illit qanoq siunnersorusussinnaavigit taamatut eqqarsartut? Imminut upperinissaq. Taanna kingullertigut assut imaattoq. Qaratsannik utikajaarpoq. Qanoq imminut qanoq pingaaruteqartiginersoq. imminut upperinissaq. Taamaammat imminut upperigit namminersulerniaruit ilumut. Ilumut. Tassa taamatut eqqarsartarsimaguit immaqa aamma siunnersuutitsialaaruk taanna tusarnissaq. Sara Maria, qujanaq pulaarlutit suliarisartakkatit takutissinnaagakkit, juullisiorluakuttoorniarisilu. Qujanaq ilissilu. Qujanaq. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit, eqqaamallugu sapaatiuppat KNR-ip juullimi pilluaqqussutaat TV-kkut radiokkullu Katuamiit toqqaannartumik aallakaatinneqassammat. Nuummiikkuillu Katuamut isiginnaariarnissannut periarfissaqarputit. Isissutissat Katuami pisiarineqarsinnaapput. Erinarsortartut nalunngineqarluartut erinarsoqatigiillu juullerpalaartunik nuannerluinnartumik appillattaajumaarput ilanngutassianillu takusaqartarumaarluta. Qilanaarnaq. Unnuk mannamiit marlunngorpat uteqqissaagut, unnussiorluarisi.